Pamiarsa, embasnyane program Makan Bergizi Gratis, MBG, sampun kakawitin ring sawatara kecamatan ring Buleleng, sakadi ring Kecamatan Seririt, Tejakula, Busungbiu miwah Buleleng. Badan Gizi Nasional sampun maprakanti sareng yayasan antuk ngamargiang program MBG ring satuan pendidikan anutin doh wewidangan soang-soang. Program Makan Bergizi Gratis dados pangupaya sane becik ring sajeroning ngukuhang pawangunan sumber daya manusia sane anut adung sareng silih tunggil misi Asta Cita Presiden Republik Indonesia, Ketut Ngurah Arya Krisna S, pinaka Wakil PJ Badan Gizi Nasional Kabupaten Buleleng maosang, wilangan kacukupan gizi ring ajengan sampun anutin saking pawarah sang sane waged indik gizi sane kasiagayang ring soang-soang SPPG. Dane ngwedarang, angka kacukupan gizi per ompreng utawi kotak ajengan majeng para siswa mabinayan pantaraning anak PAUD, SD kelas 1, 2, 3, kelas 4, 5, 6, SMP, miwah SMA. Kawentenan karbohidratnyane miwah kalorinyane sampun karincikang anutin pabuat soang-soang. Anak-anak akan nantinya menerima makan bergizi gratis ini kecenderungan tiap hari, 5 hari kerja. Maka dari itu KSPPG bertanggung jawab menyusun menu selama 10 hari ke depan. 10 hari ke depan itu 2 minggu. Jadi ketika sudah disusun struktur daripada gizinya oleh ahli gizi dan menunya oleh KSPPG, nah, ini yang akan diberikan kepada penerima manfaat, baik klasifikasi di anak-anak sekolah sesuai dengan jenjangnya dan juga B3. Program Makan Bergizi Gratis puniki kamargiang sane katureksain olih Korwil Buleleng Badan Gizi Nasional, Disdikpora Kabupaten Buleleng, miwah Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi ring soang-soang kecamatan ring Buleleng, antuk mastikayang kualitas gizi, kebersihan, saha pamarginnyane sampun mamargi becik. Raris ring pamargin MBG, ring silih tunggil sekolah dasar ring Singaraja, kapanggih para siswa gegiras tur bagia pisan ngajeng ajengan sane sampun kasiagayang inucap. Senang. Kalau menunya gimana? Enak, enak banget. Oke, kalau tadi pagi udah makan? Udah. Harapannya gimana nanti? Harapannya semoga teruslah ada. Namanya Enak makanannya. Yasari Yuli, Bali TV.